Morning tine Jack. De nkhani zoopsatu yachichitika ku Uganda. Dziko loti I don't think linamba kuti akamba za ku Uganda sitinapitepo. Tizakamba tikamaza kamba za Idi Amin. Koma izi ndi zina zosakhudza politics. Zomwe zachitika banja ili akuti a David Mutaga ndi a Deborah Mutaga banja lawo ananyamuka ankakhala ku Germany amagwira ntchito kumeneko atakhalako zaka 30. And after zaka 30 akuona kuti itakula abambo ali zaka 69 amayiwo 62 anapanga decide kuti tibwerere ku muzi tikatani tikapanga retire tikakhazikike. Anamanga nyumba yawo kumeneko kunyamuka kubwerera zonse atakonza akachita retire abwerera ku Uganda amakhala ku Entebbe. Ati sabata yatha anayitanisa anthu 7 akuti kupanga ngati ka get together kapate basi kungosangalala ku nyumba kwawoko acheza anthu aja anyamuka kuti kumapita. Pobwera mama wa anthu ena ku nyumba kuja akupeza anthu aja aphedwa. A Deborah ndi a David banja anthu awiri abayidwa capital ndi mipeni amene wapanga chipongwe sakudziwika. Apolisi akuyesera kufufuza kuti ani koma sakudziwa kuti wapanga chipongwe ndani. Akuti analibe ndani wina aliyese amene anthu angaganizire. Palibe amene akudziwa china chilichonse kuti wapanga chipongwe ndani. Mpaka na antchito anamangidwa apangidwa question komabe palibepo umboni uliwonse awasiya chifukwa palibe amene akudziwa kuti wapanga chipongwe cho ndani. Ndi zoopsa kuti anthu akhala zaka zonse kugwira ntchito zaka 30 pamene apanga chiganizo choti okheteni kumuzi tikakhazikike pamene anthu akapanga chipongwe. Izo ndi zomwe zikupangika ku Uganda. Anthu ali pakalikiliki apolisi kufufuza kuti wapanga chipongwe chindani. Anthu ndiwoopsa mwazidziwa ndi mangopanga ka update zikomo kwambiri.